Te ʻete mea hoa here mā fāriʻi mai teie nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hepetoma ʻāpī, Monirē, 11 nō te ʻāvaʻe nō Novema. I roto i te veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai tā tātou mau upoʻo parau. 106 matahiti i muri mai, tē haʻamanaʻo nei ïa te nūnaʻa Māʻohi i tō rātou mau metua, tupuna, mau faʻehau Tahiti ʻo tei pohe i niʻa i te tahua ʻaroraʻa o tei tupu i te matahiti 1918 ra, nā hōʻē rahi o tei tāpapa atu i mua i te ʻōfaʻi i teie poʻipoʻi nei. 10 piahi tei fānaʻo i te tahi tau haʻapiʻipiʻiraʻa i te tahua tauraʻa manureva a te nuʻu nō te reva, hiʻo mata roa i te mau tōroʻa rau e vai ra, mau rāveʻa teie nō te ʻāveiʻa ia rātou i niʻa i te mau tiʻaraʻa ʻohipa o tā rātou e manaʻo ra, nō tō rātou oraraʻa nō ananahi. Hau atu ai te 200 tamariʻi taureʻa e feiā paʻari nō roto mai te ʻĒtārētia nō Ietu Metia i te feiā moʻa i te mahana hopeʻa nei, tei pāhono i te piʻiraʻa a te ʻāmuitahiraʻa Eco Warrior, haere e tāmā i te mau pehu, tei teitei noa i te pae tahatai nō Hiti Mahana, haere roa i te muriāvai. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie veʻa nā tātou, ʻaita te parau o tō tātou mau metua, tei hiʻa na i te tamaʻi mātāmua i moʻehia, i muri aʻe 106 matahiti, te maoro, te mauraʻa, e te hauraʻa teie tamaʻi mātāmua, teie mai te mau tiʻamana, e te mau fētiʻi atoʻa, i mua i te ʻōfaʻi e te reira i te aroā Pouanaʻa, ʻoʻopa, ʻōroʻa tuʻuraʻa pupa tiare, porotēraʻa atoʻa hoʻi nā te nuʻu mai tei mātauhia, i mua i te mata o te feiā ʻāpī o rātou tei tāpapa atoʻa atu i teie poʻipoʻi nei. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i te mau tāvirihia mai e Laure Philibert. I te matahiti 1018 ra i hau ai te tamaʻi mātāmua. 106 matahiti i muri mai, tē haʻamanaʻo nei ïa te nūnaʻa Māʻohi i tō rātou mau metua, e mau ʻaito tei pohe i niʻa i te tahua ʻaroraʻa nō te pāruru i te hau farāni. Tītauhia ʻia vai noa tō rātou parau i roto i te māfatu o te nūnaʻa Māʻohi, ʻeiaha te reira ʻia moʻehia. Terā paʻi mau feiā tahito e parau tupu noa paʻi, terā i pāpaʻihia parau ʻoe i niʻa i te mea tō tātou paʻi mea menema. Nō te faʻatura paʻi ia rātou. Mea maoro teie nei, 108 ʻahau. Nō te faʻatura, nō te faʻaʻoʻa i roto i tō tātou māfatu, ʻua haere paʻi rātou ʻaro nō tātou. Nā hōʻē rahi o tei tāpapa atu i mua i te ʻōfaʻi i teie poʻipoʻi mā te faʻatura, i rōpū i te mau tiʻamana, ʻua tāpapa atoʻa mai te mau fētiʻi, te mau hoa, te mau tamariʻi nō roto mai i te tahi mau tāʻatiraʻa, nō te ora ʻāmui roa i teie ʻōroʻa, rahi tō rātou ʻoaʻoa, ʻua riro atoʻa te reira ei haʻaferuriraʻa ia rātou i te ʻohipa i orahia mai e teie mau metua o tei pohe. J'ai même eu des frissons pendant le truc parce que je sais que derrière, il y a une histoire. Tē nā ʻō nei te tamahine, ʻua hōtaratarahia vau e ʻua ʻite au e ʻāʻamu rahi tō muri, e tē vai ra te faʻatura. Mea faufaʻa roa ʻia ʻāmui i roto i teie huru ʻōroʻa. Hinaʻaro atoʻa vau e ʻite i tō rātou oraraʻa, tā rātou ʻohipa i rave. Nōʻu nei, tē hinaʻaro ra vau e amo i te tōroʻa tuatimāʻi i roto i te nuʻu. Moi, j'aimerais être médecin dans l'armée. Tei pāpū, mai te matahiti 2012 ra, ʻua ravehia te hōʻē faʻaotiraʻa ʻāmui. Depuis 2012, le 11 novembre. Matahiti 2012, ʻua faʻaotihia e ʻia tupu teie ʻōroʻa nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau faʻehau Tahiti atoʻa o tei hiʻa i te tamaʻi mātāmua, i te piti, i ʻĒtōnetia, i ʻArateria, e tē vai atu ra, e mea faufaʻa ʻia ʻāmui mai te feiā ʻāpī, nō te mea, te faʻehau tahito hopeʻa roa, ʻua pohe ïa i te matahiti 2008 ra, e tītauhia e tāmau i te faʻaʻite i te ʻohipa riʻariʻa i tupu i roto i te tamaʻi mātāmua. Continuer à transmettre ce que fut cette horreur qu'est la Première Guerre mondiale. ʻUa riro atoʻa teie ʻōroʻa 11 nō Novema ei tāpaʻo nō te hau i te fenua nei. ʻŌroʻa i faʻahanahana atoʻahia i roto i te mau ʻoire atoʻa nō Pōrīnetia nei, nā reira atoʻa hoʻi i te fenua Farāni. Te tahi parau atoʻa nā tātou mai tā tātou pāʻatoʻa i te ua tere nā te faʻatereraʻa hau o te fenua e te reira, e fārerei te ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te huiraʻatira nō Rapa, inaha i reira te faʻanahoraʻahia te rururaʻa a te mau faʻatere hau, i reira ʻua haʻapāpū te hau fenua i tāna turu i te mau ʻōpuaraʻa mai te parau ānei, nō te ʻōpereraʻa i te pape mā nā teie huiraʻatira, e nō te faʻahope i tō rātou tere ʻua tīpae te hau fenua i tupu ai, e tupu ai, e te reira nō te hōʻē taime poto noa, ʻua fārerei rātou i te feiā faʻaʻapu e tae noa atu hoʻi i te feiā rimaʻī. Haere tātou i teie nei i te tahua tauraʻa manureva Te Nuʻu nō te Reva, inaha ʻua hope te tau haʻapiʻipiʻiraʻa a nā taureʻareʻa 10, i tonohia e hiʻo mata roa i te mau tōroʻa rau e vai ra i roto i te nuʻu nō te Reva. Mau taureʻareʻa teie mai te fāito 18 haere roa atu 26 matahiti, te pāpū, ʻua rahi te ʻanaʻanatae i roto i teie mau taureʻareʻa i te ʻiteraʻa i te rauraʻa o te mau tōroʻa e vai ra i roto i te nuʻu nō te Reva, mai te haʻapāpūhia mai e André Vohi. Mātaʻitaʻi te mau manureva a te nuʻu, te mau manu tautau nā te reva, aniani, fāfā, e aha mau te mau huru tōroʻa e vai nei te tauraʻa manureva a te nuʻu. Hau atu, fārerei te mau faʻehau i rave nei te ʻohipa i niʻa i te mau pahī tamaʻi. Mea rahi te ʻite te mau haʻamāramaramaraʻa tā te mau piahi tītiʻahia e te nuʻu i ʻapo mai i teie hepetoma. Avec les deux jours qu'on a passés ici, Hiti mahuta roa vau i te ʻiteraʻa i te rahiraʻa o te mau tōroʻa i roto i te nuʻu tamaʻi e ʻāmui nei i te parau nō te pahī e te manureva. On peut voir sur le terrain, dans les films. Bah, à la fin du stage, Pāpū maitaʻi, i muri mai i teie haʻapiʻipiʻiraʻa, e rohi au nō te ō i roto i te mau tītiʻaraʻa nō te reva i Farāni. Tāʻu fā mātāmua faʻahoro i te mau manureva tamaʻi. ʻIa tāpeʻa mai rā tātou ē, ʻua faʻaoti tō Paris i te topa i te iʻoa o Pāpā Alfred Helm i niʻa i teie haʻapiʻipiʻiraʻa faʻataʻahia nō te mau tamariʻi māʻohi, tē hinaʻaro nei e rave i te ʻohipa i niʻa i te mau pahī tē haʻamāureʻa nei i te mau manureva tamaʻi. ʻUa tae roa te mau piahi i te menema a Pāpā Alfred Helm nō te faʻaʻite i tō rātou faʻatura iāna, nō te ʻohipa tāna i rave i te tau tamaʻi i niʻa i te pahī ra, Bois-Bello. Et effectivement, il a ʻUa maʻiti te nuʻu farāni iā Alfred Helm ei hiʻoraʻa nō teie mau tamariʻi māʻohi i maʻiti i te ʻēʻa tāna i rave. Nō mātou te faʻehau tamaʻi, e taʻata rahi ʻo Alfred Helm. Mai teie mahana, e tupu te tītiʻaraʻa nō teie haʻapiʻipiʻiraʻa taʻa ʻē mau a te nuʻu farāni i te mau matahiti atoʻa. I te hopeʻa o teie hepetoma, e piti taureʻareʻa māʻohi tē manaʻo pāpū nei i te pūʻoi i tā rātou haʻapiʻipiʻiraʻa i niʻa i te pahī tamaʻi ra ʻo Charles de Gaulle i te matahiti i mua. Mea faʻahiahia. Terā tā tātou ia hinaʻaro ra e faʻaitoito mai i teie mau tamariʻi. Vaiiho tātou i te parau nō te haʻapiʻipiʻiraʻa, e faʻaʻite mai tātou i teie nei i te parau nō te faʻaineineraʻa faʻanahohia nō te mau mūtoʻi farāni ʻāpī. ʻUa tupu te reira i te pae tahatai nō Vairaʻi, i Punaʻauia, hōʻē teie rāveʻa nō te fāfā i te paʻari e te ʻaravihi o teie feiā ʻāpī, inaha te tōroʻa mūtoʻi farāni, tītauhia i te hōʻē tino ʻāpī, e ʻia hōroʻa i tōna taʻatoʻaraʻa. Andy Ebb tō mātou, ʻo tei tāpapa atu e hiʻo i tā rātou faʻaineineraʻa. ʻUa hunahia te mata o teie mau mūtoʻi farāni ʻāpī tei tonohia mai i Vairaʻi. ʻAita rātou e ʻite e aha tei faʻaineinehia nō rātou. L'important, c'est que cette caisse arrive jusqu'à l'arrivée. C'est bon ? Tītauhia rātou e ʻāpeʻe tō rātou mau hoa nā niʻa i te moana, mā te ʻau i te hōʻē poito, paʻi ʻuma atu ai i niʻa i te poti e ʻau faʻahou i roto i te miti, nō te tāpae atu i te tahi atu poito i te pae tahatai. Te reira nō te faʻaʻahuraʻa mātāmua ia, ʻāreʻa nō te piti, ʻua ʻamo rātou i te hōʻē ʻāfata. Tā te tāpaʻo pae Desmaisons e te tāpaʻo toru vānaʻa e haʻapopo nei iā rātou. Te mea e tīaʻihia ra i te hōʻē mūtoʻi ʻoia hoʻi, tōna itoito e tōna pāutuutu pāpū maitaʻi. Muri mai te piti, ʻoia hoʻi, ʻia ʻite ʻōna i te rave te ʻohipa nā roto i te hōʻē pupu. Mea faufaʻa roa. E te toru, ʻoia hoʻi, e tōroʻa fifi roa teie, e tōroʻa i anihia te mau taʻata o te tomo mai i roto, ʻia hōroʻa ʻōna tōna taʻatoʻaraʻa, nō te maitaʻi ia, e nō te manuiaraʻa o te mau ʻohipa o tē tītauhia e mātou e rave. ʻUa fānaʻo teie mau mūtoʻi farāni ʻāpī i tō rātou mau tāpaʻo kalo, tāpaʻo toru i muri mai te tiʻaraʻa écusson e te ʻahu ninamu. E hope teie haʻapiʻipiʻiraʻa i teie hopeʻa ʻāvaʻe nō Novema. Mai tātou i niʻa i te parau nō te oraraʻa tōtiare, e matara hōʻē pū ʻāpī fare ʻute nō te fāriʻiraʻa i te mau taʻata e ʻōvere noa ra nā roto i te mau aroā nō Papeʻete. ʻŌpuaraʻa teie, nō roto mai i te ʻoire nō Papeʻete, tae noa atu i te hau fenua, ʻia ʻore hoʻi rātou ʻia taʻoto faʻahou nā niʻa i te mau aroā, e i te tātetara nō Papeʻete, e ineine mai teie pū fāriʻiraʻa nā mua aʻe i te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, mai te haʻapāpūhia mai e Esther Parot-Cordet. Noa atu ʻua ʻōpani, tē tāmau noa ra te mau rātere e tere mātaʻitaʻi i te tātetara. Ben, il y en a aussi au Québec. ʻŌpani atoʻa i te mau fare pure Québec nō te ārai i te ʻohipa ʻiʻino. Hōʻē matahiti teie nei tō Père Christophe ʻōpaniraʻa i te tātetara i muri mai tō te hōʻē mero nō te pāroita taparahiraʻahia i te hōʻē taʻata ʻōvere. E ʻua piʻi te ʻoire nō Papeʻete i te hau fenua, ʻia ārai i te mau ʻati i roto, e i rāpae i te tātetera. ʻUa ravehia nā te ʻoire i teie tāpura ʻohipa, mā te haʻapūai i te mau hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi, ʻia ʻore te taʻata ʻia taʻoto ʻaore rā ʻia faʻaea maoro i te hōʻē vāhi o te ʻoire pū. Ils ont intervenu, ils étaient Tonohia mai te mau mūtoʻi, tā rātou mau fauraʻo i te mau ʻūrī, ʻua parau mai iā mātou e tāmā rātou i te tātetera. ʻUa parau atoʻa mai haere i roto i te mau pū fāriʻiraʻa. ʻAita teie mau pū e fāriʻi nei i te ʻūrī, eʻita atoʻa tā ʻoe e nehenehe e ora mai tā ʻoe e hinaʻaro. I Fareʻute, tē ʻōpua ra te ʻoire i te faʻatereraʻa hau nō te autaeaʻeraʻa, e faʻariro i teie fare maʻehaʻa ei vāhi fāriʻiraʻa i te feiā ʻōvere i te pō. Tē vai ra te tahi manaʻonaʻoraʻa i roto i te tāvana ʻoire, e tae noa atu te faʻatere hau haʻapaʻo nei te parau nō te tōtiare, nō te fāriʻiraʻa ra iā rātou. Fareʻute hoʻi, te tahi ra vāhi huru rarahi riʻi, e nehenehe e faʻanaho te tahi tāpura ʻohipa nō rātou. Mai te mea ʻaita e taui, e fāriʻihia te feiā ʻōvere i teie fare maʻehaʻa i te mahana ʻōroʻa nō Noera. Vaiiho tātou iā Papeʻete i teie nei, faʻanuʻu atu tātou i te ʻoire nō Mahina, inaha teie mahana tāpati farāni, ʻua faʻaoti i te ʻāmuitahiraʻa Écowarrior e haere e ʻohi i te mau peu e te reira, nā te pae tātai nō Mahina ra mā haere roa i Muriavai, 200 taʻata nō te ʻĒtārētia nō Ietu Metia i te feiā moʻa i te mahana hopeʻa nei, ʻo tei pāhono i te piʻiraʻa a te ʻāmuitahiraʻa Écowarrior, i rotopū ia rātou tō mātou ā pāpaʻi veʻa ʻo Esther Parot-Cordette. Teie te hōhoʻa o te Muriavai, ʻia maniʻi anaʻe te tahora nō Tuauru. E ʻere nā mātou teie mau peu, ʻia faʻaroʻo-anaʻe-hia te mau ʻutuāfare i te hiti Muriavai. Quand ça casse la rivière, ça vient tout. ʻIa parari anaʻe te tahora, e heʻe atoʻa mai te mau peu nō uta. Tē fifi nei ʻoutou nō te ʻohi, e purōmu mātou, e hoʻi faʻahou mai. On ratisse, ça vient encore. Tau miniti noa raveraʻahia nā teie mau tamariʻi taureʻareʻa e tō rātou mau metua nō te ʻohi i teie mau peu. Rāveʻa teie nō te haʻapiʻi i te uʻi nō ananahi, ʻia vai mā noa te ʻaru tei māreva. En histoire, on parle du... I roto i te piha pāpaʻa parau i te fare haʻapiʻiraʻa, faʻahitihia te parau nō te ahuraʻa o te reva. I te pae atoʻa o te hiora, e tūʻino te reira i te nātura. ʻUa putapū roa vau, te tumu ia vau i haere mai ai. C'est pour ça que je viens aujourd'hui ici. Mea peu e te tātou e fānaʻo mai te, e haʻapaʻo mai te fānaʻoraʻa, e te tae atu, e atu ananahi. E vaiiho ānei tō tātou fenua mai terā, ʻaore rā e vaiiho e mai tā te Fatu e vaiiho mai, ā? Te rahiraʻa o teie uʻi ʻāpī, nō roto mai i te ʻĒtārētia nō Ietu Metia i te feiā moʻa i te mahana hopeʻa nei. Mea tītauhia rātou e te ʻāmuitahiraʻa Écowarrior. Te ʻatuʻaturaʻa i te nātura, ʻua riro roa nō rātou ei peu. Tītau ia tātou nā mua roa i ō tātou iho, e muri iho, nā roto i te mau faʻanahoraʻa e haʻamaitaʻi ra te parau nō te ʻaru tei māreva. Tītauhia te mau ʻutuāfare e ora nei i uta e i niʻa i te mouʻa, e haʻapaʻo maitaʻi i tā rātou mau peu. Tei roto tātou i te tau ua, pinepine te tahora i te maniʻi, maniʻi atoʻa mai ia te mau haʻiriʻiri. Hiʻo mai tātou i teie nei, teie puta i pāpaʻihia e Raʻanui Donatien, e te reira mai te matahiti 2021 ra, puta i niuhia e ana i niʻa i te parau e te ʻāʻai o te ariʻi vahine ra, ʻo Marau a Taʻaroa. Faʻatiʻahia teie nei ʻaʻamu e tāna iho tamahine, ʻo Takau Pomare Vedel. I teie mahana tē hoʻohia ra te puta a Raʻanui e te reira i te fare faʻaʻiteʻiteraʻa e hoʻoraʻa puta Au Vent des Îles, mai te haʻapāpūhia mai e Herehau Teariki. Mau tauihaʻa ʻunaʻuna roa teie e ʻauʻa faʻati nei ia Raʻanui Donatien. I roto i tāna fare, teie piani e fatuhia ana e te ariʻi iho, te mau hōhoʻa pēni nō terā ra tau, e teie tipa oti tahito roa, nō te 18 ra tenetere. Tei te fenua Farāni te ʻoire nō Nice ʻo Raʻanui Donatien i te hiti mahutaraʻa, i te ʻiteraʻa i te puta pāpaʻi rima roahia e te tamahine huiariʻi Takau Pomare Vedel, tamahine nō te ariʻi vahine Marau Taʻaroa. I teie mahana tei te fare o te moʻotua nei Donatien te vairaʻa. C'est un réel. E fare manahā mau teie, haʻapāpūhia e tākau i roto i te ʻōmuaraʻa o tāna puta pāpaʻi. I reira, i Nice, e au tōna nohoraʻa mai te hōʻē Tahiti iti ra te huru. ʻUa tāpeʻa ʻoia i te taʻatoʻaraʻa o te faufaʻa o tōna metua vahine, Marau Taʻaroa. Ce qui est objet, artefact et tout, c'est elle qui en a hérité. Donc j'ai hérité de ça et j'ai tout ramené à Tahiti. Hina nō te ariʻi Marau Taʻaroa e moʻotua nō Tākau Pōmare Vedel, ʻua haʻamata ʻo Raʻanui i te pāpaʻi i te puta i te matahiti 2021. ʻUa neneʻihia tāna puta a te ʻāvaʻe i teie nei. ʻUa faʻaroʻo ʻoia i te mau ʻāparauraʻa e ʻua ʻite atoʻa i te mau ʻohipa tei tupu, e ʻaita te mau taʻata pāpaʻi taua tau ra i ʻite mata. Te auraʻa ʻua tae ʻoia i te mau vāhi ʻāparauraʻa hunahia, e ʻore e ʻitehia i roto i te mau puta pāpaʻihia i teie tau. En fait, et qui ne sont pas toujours dans ce que l'on trouve dans l'histoire d'aujourd'hui, que l'on nous a toujours appris jusqu'à aujourd'hui. Donc vous allez avoir une autre facette un petit peu. Nā roto i te ʻohipa pāpaʻi o teie puta a Donatien, tē heheu ra ʻoia i te huru o te oraraʻa o te ariʻi vahine Marau Taʻaroa. I teie mahana, tē poʻihā nei te feiā ʻāpī i te ʻite, e tē hinaʻaro atoʻa ra e ʻite i tō rātou ʻāʻamu. Tē vai ra te tahi mau puta ʻaita e māʻa ravaʻi i roto, pēneiaʻe ʻua mātau atoʻa rātou i te hiʻoraʻa a te mau papaʻā. E i roto i teie puta pāpaʻi-rima-hia e Marau, tē faʻatiʻa ra ʻoia i tōna iho oraraʻa, tō mātou iho parau, e nā te mau taʻata taiʻo e tātara atu i te mea e au nō rātou i roto i teie puta. Mais ce qui est dans le livre, j'y crois parce que c'est notre histoire et c'est authentique. E hau atu, nā roto i teie puta, tē pūhara atoʻa nei ʻo Donatien i te huru o te oraraʻa o te tau o te mau ariʻi. I roto i te puta e ʻite ʻoutou i te huru o te ariʻi vahine ra ʻo Marau, ʻo tei faʻatura hohonu i te feiā ʻaifenua, ʻo tei ʻāfaʻi mai i tā rātou taʻere atoʻa, terā rā nō te fenua Peretāne atoʻa tōna pāpā, te auraʻa ʻite atoʻa ʻoia i te mau peu nō tō Aotearoa. Nō reira e nehenehe e parau, ʻua ora ʻoia i roto i te mau peu Peretāne, e te mau peu māʻohi atoʻa, ʻaita rā i moʻe iāna, e māʻohi ʻoia. E tātou e tītauraʻa o tā Raʻanui e hiaʻai nei, ʻia fāriu te uʻi hou nō te fenua, i niʻa iho i tāna ʻāʻai. Terā te taime e feiho tātou ia Pōrīnetia nō te reva atu i te fenua Farāni, te ʻoire iho ā rā nō Paris, inaha tei reira e pae rahuʻa peni hōhoʻa nō te fenua nei. Terā rā, e toru o rātou ʻo tei faʻaoti e faʻanaho i te hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa ʻāmui, turuhia teie faʻaʻiteʻiteraʻa nā rātou e te pū e haʻapaʻo ra i te parau nō te mau faʻaʻiteʻiteraʻa i Paris, inaha te fā a teie pū, ʻoia hoʻi, te haʻafaufaʻaraʻa i te mau rahuʻa peni hōhoʻa nō te ara moana, i roto i te mau huru faʻaʻiteʻiteraʻa mai teie te huru, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Heimanu Manutahi. E faʻaʻiteʻiteraʻa tei tiaʻi maorohia e nā taʻata peni hōhoʻa e toʻotoru nō Tahiti nei, ʻo tei reva i te fenua Farāni. I teie mahana ʻaita atu e parau te ʻoaʻoa. Inaha ʻua manuia teie ʻōpuaraʻa. E taime tano atoʻa rā nō te haʻapāpūraʻa i tō rātou nei ʻaravihi, nā roto i te rauraʻa o te mau tumu parau i ravehia mai e rātou. C'est en fait le résultat de 2 mois. E piri i te hōʻē ʻāvaʻe tōʻu haʻapiʻiraʻa i niʻa i teie mau hōhoʻa peni. 10 atoʻa rā peni o tāʻu i rave, ʻāpitihia mai e te tahi mau tumu parau taʻa ʻē. I roto i teie ʻoire nō Paris, ʻaita te feiā mātaʻitaʻi i huna noa aʻe i tō rātou manaʻo ʻoaʻoa. E rave noa tātou i te hiʻoraʻa o te ʻaru tei mareva, tei paʻepaʻe maitaʻihia, e te faufaʻa atoʻa ra e mauhia ra e te moana nā roto i te hōhoʻa o te hōʻē tohorā. C'est une continuité de mon travail au fenua, c'est-à-dire E pūairaʻa teie i tāʻu nei ʻohipa e rave na i Tahiti nei, ʻoia te pārururaʻa i te ʻaru tei mareva, tōʻu iʻoa ʻo Moana, i manaʻo ai au e rave i teie tumu parau. Je dirais pas un animal. ʻAita vau e parau ra e ʻanimara moʻa teie, e ʻanimara rā e ʻāua haʻati nei te oraraʻa o te māʻohi. E mea pinepine i te ʻite iāna i roto i te mau ʻohipa tautai. Te ʻōpuaraʻa a te pū e tiʻaʻau nei te mau hōhoʻa peni nō Paris, ʻo te faʻatupuraʻa ia i te mau fārereiraʻa i rotopū i te mau tahuʻa nō ʻite, nō te mau fenua nō te ara moana, tāpiri atoʻa mai e te tahi atu nō te ara roa mai. Faʻaea noa tātou i te fenua Farāni nō te faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, e faʻahiti mai rā tātou i teie nei te parau o Matairea Nui, e fenua iti, 34 tōna matahiti, ʻaito teie nō te tūʻaro, paʻi popo, tamahine nō te fenua nei, tei tū i te roʻo i teie mahana i te fenua a Farāni, e tē haʻuti ra ʻoia i roto i te pupu nō Angers, taʻa noa atu i te parau nō te tūʻaro, tē ʻohipa atoʻa ra ʻoia i roto i te hōʻē taiete utaraʻa taʻata, mai tei haʻapāpūhia mai Herehau Teariki. E ʻere ʻo Matairea Nui i te taʻata parauparau, mea au aʻe nāna e faʻaʻite i tāna ʻaravihi i niʻa i te tahua paʻiraʻa popo, ʻa piti matahiti ʻoia i te fenua Farāni, I teie mahana, e tiʻaraʻa rahi tōna i roto i te pupu paʻiraʻa pōpō nō Angers. I te haʻamataraʻa, ʻua haʻamāriʻi vau e faʻaō i roto i teie pupu paʻiraʻa pōpō nō te mea e taʻa ʻē te huru i reira e i te fenua. ʻUa manaʻo vau pēneiaʻe ʻaita teie mau vahine e hinaʻaro iāʻu i roto i tā rātou haʻutiraʻa, terā rā, ʻaita e fifi i tō rātou pae, mea rahi te ʻoaʻoa e te fāriʻiraʻa mai i roto i tā rātou pupu. ʻUa haʻamata ʻoeʻoe atoʻa vau te mau tataʻuraʻa. Tāna tuhaʻa mātāmua ʻia ʻamu i tāna pupu i niʻa i te faito maitaʻi roa aʻe. Tāʻu ʻohipa ʻia tūturu atoʻa ia rātou, ʻia arataʻi nāhea ʻia haʻuti i niʻa i te tahua, e mea ʻāpī roa rātou. Le jeu, la façon d'être sur le terrain. Noa atu ʻua faʻaruʻe ʻoia i te Pōrīnetia, ʻaita tōna ʻutuāfare i faʻaruʻe iāna. Tē ora nei tōʻu taeaʻe i Angers atoʻa, e haere mai ʻoia e hiʻo i tāʻu mau tataʻuraʻa, terā rā, nō te mea hoʻi tei rāpae te tataʻuraʻa i muri nei, ʻaita ʻōna e tāpapa mai. Noa atu tōna huru haʻehaʻa, ʻaita roa ʻoia i haʻaparuparu i te mau taime tataʻuraʻa, ʻua riro ei teʻoteʻoraʻa nō te mau faʻatere. E taʻata rahi ʻo Mataʻireanu e te pūai atoʻa. ʻA rave i niʻa i te pereraʻa haʻuti noa atu tōna pāutuutu, i mua e i muri, roaʻa hoʻi iāna i te haru i te pōpō. I teie mahana, tei niʻa te pupu vahine paʻiraʻa pōpō nō Angers i te tiʻaraʻa maha i roto i te mau tataʻuraʻa, tā tātou atoʻa ïa e faʻaitoito maitaʻi ra. Terā hoʻi mahana te parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō Monirē nei, faʻaea noa mai i niʻa iā Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni, te reira haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō te ʻāruʻi, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ʻia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.